Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе чи вири зурба гьукуматда, къенепатан органрин ва внутренний войскайрин ветеранрин пешекарвилин югъ къейд ийизва. И югъ къейд авун патал ва алатай девирар рикӀел хкун патал чи студиядиз мугьман хьана чи баркаллу ветеран, гзаф йисара чи районда къенепатан органрин райондин отделдин начальниквал авур Пирисмаилов Абдулнетиф Натифович ва алай вахтунда райондин и къурулушдин ветеранрин советдин председатель Жамалдинов Фазиль Мегьамедрагьимович. Квез хош гелди, гьуьрметлу юлдашар. Гьелбетда, югъ дугъриданни къейд авуниз лайихлу я, вучиз лагьайтӀа къенепатан органри, чи виликан милицияди, исятда лугьузвайвал полицияди 102 лагьай йис къейд ийизва. Чи рикӀел алама, кьве йис вилик гьихьтин еке къайдада вири гьукуматда милициядин, полициядин 100 йис къейд авурди ятӀа. Сифте нубатда за чиз кутугнава, Фазил стха, квез суал гун. Алай вахтунда ветеранар къенепатан органрин гьикьван ва гьабурун игьтияжар гьихьтинбур я, гьабур квек кьилиз тухуз жезвани? Куьрелди хьиз чаз куьне ихьтин ихтилат авун кӀанзава. Алай вахтунда чи общественный тешкилат ибарат я 136 ветерандикай. Абурукай 48 ветеран боевых действий я, 47 ветеран сад лагьай, кьвед лагьай, пуд лагьай группадин инвалидар я. Чи общественный тешкилатда вад хизандин кьил полициядин къуллугъчияр кьилел амачир хизанар ава. И са хизан Кьулан СтӀалда, са руш ама диде-буба амачир. Гьабурун вири отчёт чна тухузва, гьар са йисуз чна гьабурун кьадар чи совет ветерандиз отчётар, планар, гьабуралди чи кӀвалах тешкилнавайди я. Гьаниз килигна хьайиди, чи начагъ ветеранризни чна куьмекар гузва. Гьар йисуз путёвкаяр чпин болезнидихъ, гьи болезнидихъ галаз алакъавал аваз хьана хьайитӀа, анализар гахкана хьайитӀа, чи МВД-ди медчастунай гьаниз лечение тухудайбуруз ва ял ядай ветеранризни путёвкаяр авазва, чи обслуживание лап хъсан тешкилнава. Чухсагъул, Фазил стха, заз гила, гьелбетда, чи районда вичин тӀвар тур Абдулнетиф халудиз суал гуз кӀанзава. Гзаф йисара райондин РОВД-дин начальниквал авур, рикӀел хкайтӀа, 1967, 79 лагьай йисара, за чиз, има чи советрин гьукумат винел хкажзавай хъсан ихьтин, лугьудайвал, подъёмдал алай девир тир. Абдулнетиф халу, куь уьмуьрдин рехъ, куь подполковникдин чиндиз кьван хкаж хьана, куь и къурулушдиз гьикӀ атанатӀа чаз, гьадакай куьне ихтилат авун кӀанзава. За милициядиз кӀвалахал къведалди, средний школа куьтягьна, Махачкъалада сельхозинститутдиз ветеринарный факультетдиз кӀелиз гьатна. Гьана са йис куьтягьайла, майдин вацра начагъ хьана, мад зун аниз хъфенач. Хуьре хьана, са йис ван хуьре, ахпа хъсан кефияр хъсан хьайи вахтунда прокуратурадин райондин секретарвал авуна за кьве йисуз. Гьана зун тухвана армиядиз. Армияда хьана зи кьве йис, гьа чӀавуз средний образование авайбуруз кьве йиса служить авурла, гьана абурни проходить жезвай курсарни, младший лейтенант званиени гузвай. За кьве йис служитьна, младший лейтенант званиени гана, ноябрдин началодиз, 57 лагьай йисан зун армиядай ахъайна. Хтана зун фена прокурор районный прокурор Нариман, зун фидалди помощник тир, гьадакай хьанва Мехтиев Нариманакай прокурор. Зун гьадан патав фена кӀвалахал, ам патахъай. Гьа кьве йисуз кӀвалахдайла зун Ростовда заочно адазни гьахьна, юридический, всесоюзный юридический институтдиз. Гьадаз кӀвалахал зун обязательно закондиз килигна, адаз эцигун лазим тир. Ада заз лагьана, ваз чизвайди лагьана, ина зарплата гьикьван ятӀа, лап тӀимил я лагьана. За лагьана райондин начальник милициядиз звонок ийида лагьана, гьабуруз исятда лагьана, къуллугъ ава лагьана, кьве сеферда артух я зарплата лагьана. Гьада зулаз гьада звонок авуна, Насруллаев Мегьамед-Саид лагьана, ам начальник милиции тир. Звонок авуна, ада атурай зи патав лагьана. Зун фена адан патав, гьада Насруллаевди зун кьабулна, са зур сятни захъ галаз вири беседа тухвана, чирна, основательно, вуж я, вуж туш. Ахпа заз лагьана, вун ахлад лагьана, за квез хабарда лагьана, МВД-да меслят авуна, вун комиссиядиз, медицинский комиссиядиз тагурна. Зун а юкъуз хъфена, кьве югъ алатайла хуьруьн чавуш атана кӀвализ, бес ваз лагьана эверзава начальник милициядиз, ша лугьузва. Зун атана, гьада ацукьарна вичин патав Насруллаева, бес лагьана, зун раханва лагьана медицинский комиссиядиз, вун тагур лагьанва отдел кадрдай МВД-дин. Зун гана гьада направлениени, фена Махачкъаладиз. Фена МВД-дин отдел кадрдиз, гьабуру заз гана ама звонок авуна медкомиссиядизни направление, зун медкомиссия проходить хьана пуд юкъуз. Хтана, за доложить авуна Насруллаеваз, икӀ хьанва лагьана, ахпа гьада зулаз звонок авуна ма аниз, Махачкъаладиз, ана лагьана, хъсан я лагьана, проходить хьанва полностью, надо, чна ина приказни гуда, куь приказ гайитӀани жезвайди я, гьелелиг ама рядовой кӀвалахал эцигда. Кьабулна. Кьабулна зун. Кьабулна, хьана зун секретарь-счетовод. Милицияда. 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 Им язва 57-лагьай йис, яни? 57-лагьай йисан ноябрдин эхир. Ахпа гьанал кӀвалахзава Баданов Иса, рагьмет хьуй вичиз, кьена ама, ЯркӀи хуьряй тир ам, гьам тир фактически ЯркӀи хуьре участковый инспектор, но исполнять ийизвай и секретарь-счетоводвидин кӀвалах. Насруллаев зун тавайди эверна гьадаз лагьана, ацукьарна лагьана, вири делопроизводство гьадав сдавать авуна лагьана, вун лагьана пакадилай хъфена жуван кӀвалах ЯркӀи кӀама. Вичин участокдиз. А шумуд кас авай гьа вадида районный отделда? Гила за лугьуда квез. Значит, гьа вахтунда вири авазва 18 кас. 18 кас. Кьуд кас рядовой сержантский состав, а муькуь 14 кас офицерский состав. Са йисни ирид варз за кӀвалах авурла, зун уже анизни фена хтана Краснодардиз, са сессиядиз, заочно кӀелзавай университетдиз, Ростовдай гьаниз перевод авунвай атай институт. А зун армияда авай вахтунда. Гьана вызов атана, зун гьаниз фена, за гьана кӀелна, первый курс хтайвайди, Махачкъаладай заз эверна, муна Насруллаеван раханвай, гьадаз зун оперативный кӀвалахал эцигиз кӀанзавай. Ну, эверна заз Махачкъаладай лагьана, вун оперуполномоченный дознания, а чӀавуз следствие авачир гьелелиг ана, МВД-да дознание, отдел дознания, оперативный дознавателар. Ахпа зун эверна тухвана гьана, оперуполномоченный дознания назначить авуна ина. Йисни зура оперуполномоченный хьайила, заз лейтенантвилин званиени гана. Ахпа по результатам 2 года заз отличник милиции знакни вручать авуна, эверна аниз. Результатар ахьтинбур хьана зи. 82-й годдиз уже зун старший лейтенант хьана. Старший 62 лагьай йисуз. 62 лагьай йисуз. 62 лагьай йисуз. 62 лагьай йисуз. Старший лейтенант хьана, заз эверна аниз, МВД-диз, министрди, Всероссийский совещание лучших работников ава лагьана, вун лагьана Кизлярдин ОБХСС-дин работникни, Махачкъала шегьердин уголовный розыскдин ама работник, пуд, как передовой работникар чна гьаниз ракъурзава. Всероссийский совещание Москвадиз фена, а совещаниедиз иштиракна за. Хтана, ахпа 62-й год эхирда следственный отдел создаватьна МВД СССР-да. И повсеместно Дагъустанда следственный аппарат создавать авурла, зун назначитьна следователь ина, то повышение, Кьасумхуьруьн районда. Кьасумхуьруьн чи чкадал. Ахпа гьа йисан эхирда районар акадарна. Магарамкент, Касумкент, Курах. Центр инал. И преобразоватьна инал, район создаватьна, вири акадарна. Хрущёв девирар я? Ахпа создаватьна гьа ам хьайила, акадарайла, ина создаватьна следственная группа МВД ДАССР по Сулейман-Стальскому району. Касумкентскому, Касумкентский, Касумкентскому району. Ахпа, значит, старший следователь зун я, са следователь мад гана гьа должность. Гьа должностдал чна хкана, Насруллаев начальник тир, ада лагьана зи къунши ава лагьана Хамбалаев, амма начальниквилер къуллугъар авуна лагьана, Кьурагьай акъудна лагьана, Магарамкентдиз хкана, гьанай акъудна лагьана, Огнидиз дугурнава участковыйвилиз. Заз мумкинвал гузвач, къуншияр я чун лагьана, гьада юлдашди гьам лагьана, чна гьам хкидайвал я иниз. За лагьана за, эгер высшее образование аваз хьайитӀа, конечно, следователвилиз высшее образование кӀанзава. Жеда начальник, зун уже секретарь партийной организации тир. ГьакӀ хьайитӀа жеда лагьана за МВД-дихъни рахада, абур эгер мумкинвал абуру жеда лагьана, адаз акьван стаж авайди, кӀвалахар авунвай тир ман са шумуд йисуз. В общем, гьикӀ ятӀани меслят хьана, хкана гьам. Гьам следователвилиз, гьам следователь хьана, зун старший следователь. Значит, 64, 65, 66, 67, ругуд. Зун старший следователь и районар, пуд райондиз физ чан акъатна. Делаяр къиямат я, 70% следственный уголовный делаяр ганва МВД-диз. Амма 30% прокуратура, ФСБ, гьабуруз амукьна. Абдул Латиф халу, гьа вадеди гьихьтин тахсиркарвилер жезва, амма язва 70 йисар алукьдалди гьа вахтар. Гьихьтин правонарушенияр, преступленияр гьихьтинбур ава куь гьа и чи лезги районрин хиле тир? За 32 йисуз кӀвалахна. 22 йисуз начальник райотдела, горотдела, МВД, атӀа транспортный милиция управление. Заз Дагъустанда Дефе район тек тир амайди. Вичиз следственное управлениеда авайла, михьиз курироватьзавай физ-физ. Чи район самый такой законопослушный районар я. Исятда гьакӀ. Лезгиярни я, лезгияр. Гьахьтин законопослушныйяр в целом. Но чи район гьа вахтунда заз чидайвал самый законопослушный, гьахьтин секин район тир. 40, около 40 тысяч населения авазвай. Районда, заз точно чизва, зун начальник хьайила чизва. 30, 32, са йисуз хьана 35 преступление. Преступлениярни хулиганвилин, Ахпа анлай аватна, кьуьл йисани вегьена, и са хер хьана. Куьлуь ихьтин я вари? Ну, за гила атӀа лугьудач, 12 йисуз начальник зун яз, вад убийство хьана. 12 йисан къене вад убийство. А за гьакӀ гила позапрошлый год лугьун, зун иниз хтайла за гузва, са йисуз вад преступление хьана абур. Яни кьиникьар. Ну, и девирда. И девирда. Гьа вахтунда халкь гьелелиг ихьтин чал кечирвал, законар чӀурун, саймиш тавун, ихьтин къалабулух акьван а вахтунда авачир. Исятда авайди совсем масади. Исятда авайди. А куь ахпа следственный, значит, отделда куь ахпа гьикӀ хкаж хьана начальниквилиз? Значит, Насруллаев Мегьамед-Саид, чи райондин, гьада старший оперуполномоченный тир Испикви Гасанов Мурзали. Насруллаев Сочида курортда аваз, им исполняющий обязанности яз гьадан. О, Хартас Хазмарал са урус дишегьлидиз писвал авуна ада. Экуьнахъ киш адаз, базардин юкъуз следователь я, атана кӀвалахал, авач касни, дежурный Жамалдин лагьана, экъечӀна зи патав, бес квез хабар авани лагьана адакай, квен патахъай. Бес лагьана, Муртазалилай Гасановалай дело авуна лагьана, урус дишегьли изнасиловать авуна лагьана, дустагъда туна. Ни прокурорди. Шихмагомедов лагьана Нурмегьамед, Дербентда атанвай лезги прокурор тир, ам атӀа Магарамкентский райондай тир бине. Релди гьам туна дустагъда, Насруллаев атӀана курортда аваз. Ина ибуру дело гьадалай куьтягьна, дело суддиз дугурайла авуна представление, Насруллаевни эверна, Насруллаев кӀвалахлани алудна за это. КӀвалахлани алудна, строгий выговор с занесением в учётную карточку партийный, зун секретарь партийной организации тир ман. Дустагъда туначни? Вуж? Гасанов атана, Гасанов суд хьана, адаз атӀана 10 йис, даже 12 йис. Дальше, значит, вопрос хьана, зун уже подготовленный с высшим образованием тир, стажни авазва, заз Насруллаева лугьузва, гьеле кӀвалах сдаватьдалди вичи, кӀвалахлай алуднаватӀани, Махачкъаладиз фена хтана, бес за меслят авунвазва, Махачкъаладани абур разивал ганвазва, начальниквилиз викӀан тур. За лагьана, ам квехъ ихтияр я, начальник, лагьана, за чидач, лагьана, за. ЦӀигайтӀа, чухсагъул. Пуд югъ хьана, ахпа Миланов эверна заз. Ам председатель райисполкома тир, Пирмет Миланов. Эверна заз лагьана, бес лагьана, вопрос лагьана, за Зейдулла Бабаевича вилик эцигда лагьана, валай масад чаз герек авач лагьана, вуна начальниквалдайвал. НуькӀрелди коротко хьана, Шайдаев Гаджикъурбан Самурви вуч генерал хьанвай. Зун ама са хуьруьнбурни хьанвай, ахпа чна 8, 9, 10-й классар санал куьтягьайбур я. Дустарни тир. Гьада, рагьмет хьана ама, Тагиров Мегьамед авай Табасаранда начальниквал, Спелар лугьудай. Гьама иниз эхиримжи йисар тир гьадан, пенсиядиз фидалди. Гьам хтана внезапно. Иниз атана приказ гваз гьам хьана. Ну, ругуд варзни хьана, чун нича хьана ама. Нича хьана, Махачкъаладиз тухвана, Махачкъаладай Ростовдиз тухвана, Ростовда куьтягь хьана. Рагьметдиз фена. Хтана кучудна чна, виниз хтӀай тир ама. Гьаниз фена чна кучудайди, ана выступатьни хьайиди ада. Кучудайла. Ахпа стха эцигна мад зи вопрос. Зи вопрос эцигна, и гила Мехтиева заз са ихтилатни лугьузвач. Первый секретарь. Первый секретарди, адаз Мейлановаз рухунлу вачиз зун кӀанзава. Ахпа Насруллаев уже гила кӀвалахзамач, и чкадал алач. И вопрос гьакӀа амукьна, зани са чӀугуна авур туш, садазни эцигда-эцигдач. Ну, куьрелди хтана Тагиров Тагир Тагирович. Хасавюртда заместитель яз кӀвалахзавай тир ада, ам КӀахцӀурви тир. Амма гзаф хъсан гада тир, рагьмет хьана, амма гзаф акьалтӀай хъсан кас тир, хтана инал са йисни авур тушда. Ада хтана мад заз лагьана, заз лагьана, чиз ви кандидатура атанва лагьана. Запросить авуна хтанвай за Бакуда лагьана, куьтягьзава лагьана аспирантура. Последний ам мад я лагьана. Са вад варни жедай туш лагьана, заз эвердай защитадиз лагьана. Гьелелиг за лагьана, гьакӀ хьайила чи райондиз акуна просить авуна хтанвайди я. Ну, гьакӀ хьун авуна, гьа защитадиз зун галаз фена ма, чун фена Ростов, ана, Бакуда защищать авуна хтана, амма ина кьве югъни хьайи туш, зун физва лагьана, фена табуруз доложить авуна, зун лагьана, мад хкведай туш лагьана, ваз гьана эвердайбур лагьана. ГьакӀ авуна, фена, пакад юкъуз заз эверна гьаниз, Магьачкъаладиз. Эверна куьрелди, заз лагьана, вопрос куьн эцигнава. Ну, атӀа месэлаяр гила заз лугьуз кӀанзавач, яргъал дефе ма. Ана эцигнава, жедла бай чаз кӀанзавачир зун. Гьада итим авай ина, Мукаил Мирзекрим вуч я? Гьадан гада кьена амани, играмиди лагьана. Гьам прокуратурадай акъудна Хасавюртдиз ракъурнавай милициядиз. Гьам хкиз кӀанзавай иниз. Ну, а министерстводи... Ну, ятӀани куьн тайинарна. Министерстводи гатӀурнач ама. ГатӀурнач. Ну, заз эверна, эцигна обкомди, адаз Шабас Азизовича патав фена зун, ибур эверна гьаниз ракъурна. Ада беседовать авуна, ахпа лагьана, чна лагьана, бюродал эверда лагьана, вун начальник хъфена жуван кӀвалах ая. Хтана зун са вацралай ахпа, ибур заз эверна гьакьван гагь чукьна туна, представление ина аваз, гьа Шабаз Азизовича тади гудалди ибуру гьа месэла хкаждиз хьана, Зейдуллагь Бабаевич. Ахпа заз эверна лагьана, бес лагьана, ина икӀ лагьана, заз лагьана, квекай хъсан ам авайди, мнение авайди лагьана, масабурун лугьузвайди лагьана, куьрелди лагьана, муькуь юкъуз чи бюродал вопрос утвердитьда лагьана. ГьакӀ утвердитьна, гьа бюрода решение хъфейла, атӀанай приказ гана, зун назначитьна. Куьне ина чи районда 12 йисуз, яни? Значит, с июня 67-го года по ноябрь 79-го года за начальниквал авуна. Чухсагъул, куьне куь ихтилатра са шумуд касдин, гьа и системада кӀвалахайбурун тӀварар кьунва, гьелбетда, чпи инсанар я, гьар жуьре къилихар авайди я, но ятӀани гьабуру чпи гел туна. Заз исятда, Фазил Мегьамедрагьимович, квевай хабар кьаз кӀанзава. Куьн, лугьун хьи, жегьил пенсионер, жегьил ветеран я. Куьне къуллугъ авур вахтунда районный отделда чи гьукуматда гзаф дегишвилер, чӀехи зурба гьукумат чкӀана, ахпа хьана и чеченский вакъиаяр, дявеяр, гзаф ихьтин дегишвилер хьана. Чаз куьне рикӀел хкан кӀанзава, хъсан чпи гел тур, къе суварин юкъуз, ветеранрин суварин юкъуз, и къурулушдин гел тур инсанрин тӀварар, гьабурун кьегьалвилерикай ихтилатна кӀанзава. Зун и Кьасумхуьрел кӀвалахиз хтайди я 91 лагьай йисалай. 2000 лагьай йисалди за и Сулейман-Стальский районда къуллугъ авурди я. Адал къведалди зун Махачкъалада хьайиди 84-й годдилай 90-й, ахпа кьве йисуз Астраханьда милицейский школа хьана, ахпа пуд йисуз Ставропольда кӀелна юридический институтда, за ина кӀуьд йисуз къуллугъ авурди я. Ахпа за къуллугъдай вахтунда, алай вахтундани аквазва хейлин регьбервал гузвай руководителри хъсан чпин везифаяр кьилиз акъудайди я. Куьребегов Искендер халуди, ахпа Мирзе Магомедовича, рагьметдиз фена, Женнет Жагъуевичаз, гьабуру. Вот чаз ван атайвал, заз кӀвалахиздай хьтин санал ам хьанач Абдулатиф халудихъ галаз. Ну, историяда, чи тарихда амукьзава хъсан руководитель лагьана, хъсан регьбервал гайиди лагьана, не только чи районда авай кьве йисуз Избербашский райотделдани регьбервал гана, следственный управлениедани и линейный отделениедани гана, вичин гел тунвай ксар, инсанрикай сад лагьай инсан я. Ва маса начальникрини чаз захъ галаз кӀвалахай вахтунда и рагьметдиз фейи Асали Нурдиновичани санал кӀвалахайди чна, хъсан регьбервал гана, хъсандаказ, викӀегьдаказ къанун-къайдади амайиз турди я халкьди, халкьди са тахсиркарни дуьздал акъуд тавуна тур туш. Зегьмет чӀугуна йифизни юкъузни тахсиркарар дуьздал акъудди я. Акъудай руководителрикай хъсан руководителар я. Ихьтин намуслувилелди, вафалувилелди чпин везифаяр кьилиз акъудай. Ну, женнет жагъуй чпиз, рагьметдиз фейибур. Заз особенно и 96 лагьай йисуз Жаруллагь, Жаруллагь рикӀ хкиз кӀанзава, рагьметдиз фейиди къенин юкъуз. Ну, гьадани хъсандиз икӀ, главный рости старший инспектор тир. Хейлин и гьавайда исятда абур ава, гьа 96-й годриз и рэкетар акъатнавай вахтар тир, са десте рэкетар кӀватӀал хьана чи райондани, чна кӀвалахзавай йисарани, гьабуру инсанрал гьужум ийиз, кӀвалерал гьужум ийиз, эмени къурху кутаз, эмени къакъудзавай инсанривай чи халкьдин. Гьабурун хура акъвазна, гьабур галаз женг тухвана, чи работникарни са хейлинбур. Гьа и алай вахтунда, алатай йисарани террористрин, экстремистрихъ галаз женг тухудай вахтунда Яхъяев Герман, Къамбабаев Жалалдин, ибурни рагьметдиз фена и 15, 16 лагьай йисарани, гьабуруни са еке зегьмет чӀугуна. Исятда гьабур чи гьамишанди гьар са сувариз чна чарарни кхьизвайди я, чи администрацияриз куьмек гун патахъай, гьабурун хизанриз. Постоянно гьабуру чи вил алаз, чи гъил алаз хизанриз са еке куьмекар ийизвайди я чна. Фазил стха, гьелбетда, куь зегьмет чӀугур хел ихьтин кьетӀен хел я. Гьамиша кӀанкӀвел алайди я, жидади кӀанкӀвел лагьан хьи чна, гьамиша ихьтин уьмуьр хаталувилик, заз чизва куь гзаф сотрудникар са шумуд сеферда Чечнядиз, и Дагъустанда ихьтин къал-макъалар авай вахтара, кара махияр, чубан махияр, и чи историяда, тарихда тӀвар тунва, гьана гзаф иштирак авуна, гьана ихьтин хирер хьайибурни авазва. Исятдани хъсандаказ кӀвалахзавайбур авазва. Чаз исятда куь ветеранар яз, гьелбетда, квез исятда алай девирда куь акунар авазва. Гьелбетда, критика ийиз регьят я, но гьабуру гъавурда заз чиз акуртӀа, генани хъсан я. Куь фикирар ихьтин гекъигунрин. Ну, чи общественный тешкилатда исятда 58 ветеран боевых действий я, гьабур сад лагьай, кьвед лагьай Чечнядин дяведин иштиракчияр я. Гьабуру чи Дагъустандин суверенитет хвенвайди я, в целом Россиядин суверенитет хвенвай ветеранар я. Уьмуьрдин гел тунвай инсанрикай сад лагьай инсанар я гьабур. Ва чи жегьилриз гьабуру чешне къалурнава, чи алай несилди, жегьил несилди чешне къалурнава гьа ветеранри боевых действий. Гьар са кӀвалах гьабуру юкъуз тухузвай гуьруьшмиш жезва чи жегьилрихъ галаз, школьникрихъ галаз. Гьабуру террористри, экстремистри ва коррупциядив гузвайди чӀехи зиян тирди пропаганда тухузва. Чпивай жедай куьмекар чи полицияди жегьил къуллугъчийризни гуз алахъзава, гузва. Ну, аферин, чухсагъул лугьуз кӀанзава гьабуруз заз, къенин сувар къуз, чпивай жедай куьмек. Начагъзавайбуру са хейлинбур, гьабурун чна кьил чӀугваз, гьабурун дердиникай, гьабурун дуланажагъдикай чна хабар кьазва, герек дарман, герекди лечение тухуз врачрихъ галаз чна алакъавал аваз кӀвалахзава. Къайгъуйрик квазва куьн. Къайгъуйрик квазва. Чухсагъул, чухсагъул, заз чиз, гьа ихьтин, лугьун хьи, куь дердийрикай рахадай ихьтин темадал заз чиз чи и ихтилатдин чун эхирдал къвезва, заз чиз, квезни къе и куь ветеранар, рикӀел хкидай юкъуз тебрикдин гафарни авачиз туш. Абдуллатиф халу, баш уьсте. Милициядин идарадин къуллугъчийрин кӀвалах, амма регьят кӀвалах туш. Я выходнойни, гзаф вахтара выходнойни авай туш. Акьван халкьдизни практически кӀвалах авуна яргъалди заз акунва. Халкьдиз чеб негьакъ чкадални милициядиз ам ийидач. ЧӀуру кӀвалах ийизваз, ийимир им вучизни ийизвайди лагьайла, гьа гьадазни ам гуда. Отрицательный. Гьелбетда, милициядин къуллугъчиди закондалди вичин кӀвалахар кьиле тухузвайди. Гьада истемишунар жемятди, тем более нарушительди, обязательно гьадаз эхь лагьана, ийидач лагьана, секин хьана кӀанзавайди. Гьадахъ галаз ада экъечӀна кӀанзавач гьуьжетиз. Гьа кӀвалах исятда авач. Чи жемятдиз за къенин юкъуз и милициядин пенсионеррин, ветеранрин суварин юкъуз вири патарихъай гьабуруз сагъвал, сагъ-саламатвал, дуьньяда ислягьвал, меслятдин уьмуьр яргъалди чан сагъди хьурай. Гьуьрметлу Сулейман-Стальский райондин къенепатан крарин кьушунрин ветеранар, квез виридаз къенин суварин югъ мубаракрай, 17 лагьай апрелдин югъ. Квез куь кӀвалера шадвилер артух хьуй, чандин сагъвал гуй, яргъал уьмуьр гуй, куьне тухузвай кӀвалахда агалкьунар гуй, вини дережадихъ агакьрай куьн. Чухсагъул, чазни квехъ сагълам чан хьана кӀанзава, куь хизанрикай, хтулрикай, веледрикай куь рикӀ архайиндиз, саламатдиз хьана кӀанзава. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи передачада МВД-дин ва внутренний кьушунрин работникрин йикъаз талукьарнавай передачада иштирак авурбур райондин ветеранрин советдин председатель Фазил Жамалдинов ва гзаф йисара милициядин органра, полициядин органра Почётный ветеран МВД. Абдуллатиф халуди лугьузвайла, почётный ветеран МВД Пирисмаилов Абдуллатиф Натифович. Чпихъ сагъвилер ва яргъал уьмуьрар хьуй. Чухсагъул, чухсагъул. Квезни агалкьунар хьуй, квезни.